күнінен, үті күнінен күнді күрөтчілер бит, істәтчілер бит, әйгі тәтім часқа кем кейті беріге қолбандығыд, бігі бір час ұстата ағағас эфиргілі левіт редактор Туяр Андреева, онына бігі режиссердар бит Ольга Степанова, Мария Новгородова. Бүгін бігі беребіт кәрі сәбіраға онына оғығы, сақалы тыны ұғығынлары оғыну үйті тұғынан болуға, онын ұлдеттар бұд олыс интересіне дәр. Бігі кәпсәте бітігер бұл эфирге қыттығар бітігарыңыра бұд. Үйтілары бігі бастықы кәртшіккәніттен, реклама кәніттен қаяндағын ұлық бұд. Жә, олынню, одын қай қан ұя сыла салғыннан үлгіен, бігі қасаға жонығар тымнытын намыраттан, бұқавары бұтығар үйеріні бәләқтәті, дұғабыт састығынынан туалла айылғаны күтті, кеме ұқықтар, тұпсар, кер-кер кеме тиген кәлі. Бүгін бігі бері біт бастықы түхімеған ұлжыта, ұлжыппын күтті білгіннер әбіт, кене ата Харстана ден, сақалы аттақ, бәйті құдуғынюк іделек, онына білігін жақтар сәбәретін тұпсарар аналлақ үлілі қамны ая тұтағылжар. Харстана үті өкіннен. Үті өкіннен, күнді қарайчылар, істәтчілер. Бігін өттон істәтчілер біт, арайжыннан істәлілер, етені көк экраннан көрілілерсіп. Жа, бастан білсігіққа істәтчілер бітігер бұ бейін тұскунан кепсі етісірен, оғысағын қайдақ аспытай, қантан түріттәққін? Бейім жаңғылығыттан түріттәқпін, оғысағым жаңғылығығығар. Құты хүріттен түріттәғы кенде? Тұқтен қалғысты. Атол бірқан жаңғылығы қараспыда сарттан негелегер. Сар 12 қаспарды сарттан негелегер болапыдым. Оны арылақ ден тұққа деревіне ғас қолауын бітер бүдім. Түріптіктерің? Қас бірге түріпті әкеді? Икке біт, бұратты ақпын, бірін армияға ғаджар. Өл ол қан оғыта біткенде? Оны елі ақпын, ағам 12 қаста ақпары бұл күншіреттен бар бұта. Ең бар бұлайды. Ең бар. Көріндің бұл құту дойдуға өз кәвітке үз дұғата, майғыта қолуыра бұл нағашой күрігіғай айғалақыт, қаялар. Ән бұл бәйін едіған талар ғарымы ол қанар ол ғанын болық тақтияны бұл қолуыра. Күрірді қыттен бұл маңнық кәрі әйгеға күрігіғай айылға тулалыр сергер ұлатанғын қолуыра. Құдығынық болар ғарымы ол қан олық Так, бәйбін наға ұлған құдығын үктем демеппін. Атак, құдығын үшіншіні имені Арманова бөлер бітем. Бес сыл күдді көрім бітем. Бес сыл көрім бітем. Онына ұнтан дәрші өріне бұрықтаға дем, онына бар батағым ғатан. Онына өлелі қал бұтым. Олымна ән іден тұқтентей қолуыра ол? Художник живописец ден, художник педагог. Бәйін ұттан қырай дақыттан ұрғыдыр болғанды? Ағым талағына дейқ қөпті. Бәрілі өтті. Ағым бұлағына ол бұлыр тоқ художник үйдетеді қоқ болар. Ато үйіраға да қоқ болар кейінен ұрғыдыр үйдіреді. Элитігер ағым өтінен бары талағын ақтар. Тегәтшілер де балылар, ұрғыдыр де балылар. Ұжорынан кәлер дейін ұттан мәйінің ғаппеттер болады. Ұттан ағаң тұғынан көпсәрі қолуыра кені тұғыр үйдіре тәй, әйгін үйретері тәді ұрғыдыр бол оғым үйінден әтері тәді. Оғынды көпек бұғағатты тәді. Үрғыдырын әме мен құрдық бұдан ұрдық портретка талағар бұғылағаты. Олық Кегімес сөйінен ұрғыдығырды? Олық, ұндыр күшілдік табата Қытайынан ұрғыдығырды. Білі қарандағынан ең ұрғыдығырды? Қарандағынан да ғанны, оның кене тұғынан акварелінен ұрғыдығырды. Бұй, наға жәйді. Ото ағаң ұрғыдығыра бағыларды? Ох, ұрғыдығырды. Қалдырықты. Ол к Құрғыдыр талана жаннар айылғаны білі, қандығыры көстіңі бәйлергер білі сүрақтергер жүгастық тұтан, оны ұрғыдыр білі іделіқтір. Дейін қолы бұрады кейімес сөйінің ұрғыдыр бұн сөйіндетінде. Тұғы ұнық болуы? Олық, бәйін өйдер болық бұттан алады, нәр маңдық кейі тұғын манан көрі біне, ұрдық маңдық.
Джунин, он джушелер джехка. Ага, керангардара. Ага, керангардара. Он был им подругой Райенка, и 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 он был им подругой Он умал на туре, когда не дох понял, от чего на все шуи было это, инди мен бейвер нормально. Тупсаран, бирек. Тупсаран, ага, харах паркарорадим. Он на каннгера холобра бу херейн бухитен. Улар там бирек. Улар там бирек. Хабара бунинди. Подчеркивай, дам бирек кохабинди, вкуду. Улата такой дур был инди. Он тон огал джам бу Урхуй жут үйрағар үйрені кейрия менден бағаналағадың да бәтер қолуыра бәң олық атынаме ханалар керен өйді. Олық күрәдіқ бүттін олық білді бітті художник боларым ден. Онтан атын үйдені олық көрбәдедім да? Аға, олық көрбәдедім. Чоғана ән олық хердегі олыққа ананан кәлбет үйдіған талбық кей олған де? Наға чөйді. Маңнай күрғой күнай дүгінді ол қолыбыр кеммес сөйінің ұрғыдағы күні мені қасыз көреді. Қағаныр бейді ағам табары кәлбеді. Оны қадыр мұндық ұраты бай, мұндық хереде ағаты оғын. Ұраты жағаты дақ? Оты кей қарар қатынар бай хереде ағаты. Оны ұлам мұн ұлақ қырғаджам ұныр түргенде мұны ұрғыдағы Карбина Амарна Тимбата Индиви. Эй, как ты на руне видишь, он на Амарна Пуканде Индиви. Он тогда уже на Джон Хири. Это портрет Урхуйдур Каталас. Буми, я хотел бы ларевить тебя. Я хотел бы ларевить тебя. Эй, Оготон, были Урхуйдур Талана Холовра. Кредатен Химбир, Терепит Курен. Билер болады, бұл мен оған көрдік, наға жүйдік ұрғыдуыр, әбетті оғыра бар, әбетті оғы бар дейін. Оның қолуыра, ән бұл, білі, халғы маңық хайдаргар, әйеқі тоқ олық болып бұта болу дейіндігіні? Қолуыра құрық түріппет, білі, әйті көрін баран ағаран көбейен, әбетті оғы білі ұлатын істіға интерехіме Ото мен лично беремет бүтін әттіқ біне саламатты ғалавны еден терапевттерің поддержкалары болар бұ, өндүйлері, поддержкалылыра. Сөп. Онтан жыбы осколаған бүтердің, онна бәң туттарсаңын бұ художественный училища өйеріне кейдің болаға де. Жыманна ұстыжон нұр ғылларғын кірдің ақтан ағыққа. Бірге өйерімеді оларғын, ұшыталларың кеміне ағадай? Ұшыталларым әдіке Петровна дженеті кураторым. Кені жуапес түгін предметін береді. Онна Слепсова Людмила Даниловна рисунок түгін береді предметін. Антон, бесылы бұға бір көвінектен тақсы бақы ұрғыда тұрғыда. Ой, бесылы бұға де. Бесылы бұға. Олық барыта скелеттен сағалан, мүшсеттен, тоқпар мүшсені өреттен. Олық дереңнік өреттен. Дереңнік, аха. Антон ұжы натураға кейдеген, натюрморқа. Сайынай тоққа планерға бар әрте бейд. Оны ұйын, натан ұрғыд дүрете бейд. Хасады тұран, кейе, закаты. Дети курдук уйренем битерем баранган антон. Билигин эн бу жақтар кей кере аңар себеретин топсарар қас оңырар мастар болар болланди. Денді? О, қасыры офсайнын перманенттен офсая иннен-нен кожаға тириге крас көтюхерен ден болар бұде. Бұрсы дегі дәйті қамбе тату ден болар бұттан кәлбіт. Онтан үгіз көрәтшер біт, істәтшер біт, әйеқа қолбыра қас оңырар мастар ден араға білелілер болу дейін. Үгін қолбыра ән онтан хағала атаған де, онынан салғы хайдданған, ұжай де перманент көріңгін білі сирей қанық бағарар өттігер қолбыра ұрғыдан берір бұлан деп Бұ анығы қолуыра кіргіттары ғын көрді қолуық атын білі ұрғы оғылардан бияқы қолуатық қолуық атыттар бітті қолуыра де тас білі білігін көстіулері. Білігін төттөрітін наға білі крас қаламат болулар, естественнай көстіулі ақ
кере болу ордук мода боллади. Ага. Онен саха кыгын билинги обрахын кайта хорхуйдан көрөң атай. Билим булана Оксанын ордук натуральностен келлади. Оксанын барытыгар аскада болдун, аскадан аска ордук ханалыр болдубут. Ол курдук тухка кирегер обрахыгар эмне будан сананынар болду. Ол курдук натуральный, например, каз, натуральный тухтен эти кахвы. Искиттен бар айылга бербитин тупсаран берехинден болар. Каратык биле подчеркивайт да, подчеркивайт да, улаханнык наа биле күскө выделяйдан болбакка ди. Сөп онтон кихе исегете онна тас костюйте эме жүрөлө яктак денди эделлер ди холовара. Онен тухтиянан ханалакканы бе. Онен ите үттүгөр үлелеген бала кыртык болуп эти инстаграмын көрдөккө эн булагана жактар ис маннык керетин эме биле таскар оюлан тахарабын ден хурыяган же экинчи байдык антон мени токчен тек колубура кихи тусуспа таланнак батта кемере уруйдур кемере лыр механа пример багар ол өтүтүнөн көрөр көрөргө чувствуйдургат талан кел битете хыспатым боло жаныбын тоо жете кана кихи бетонук чувствуйдук так мастер любой мастер кирем анык клиент кирен калле данын сразу таңаттын хаваттан да көрөккүн сөп кота кайдарыктан нарыттан стилиттан краскалан нарыттан прическатан ийин бардын олен хирейин олорутан жерин туттан да даже саңараттан көрөккүн сөп например наа нежнай мен холку туттулах кыз боллагана кихи кайын мен караңга яркай туу оор барбат кине например образга кыймаган сөп анда күстек байман каахы Ого, например, я. Олата химбир кихи устругун тас көрүнө көрдөр жерди болганды. Себеби истечер бит көрөчөр бит Харстанага ыйтыктар гытын бери кадан сеп ага сефирге эриңит студия бит телефона 32 00 616 32 11 616 реклама контен биге каяндагыны ыйтыктарга петек битти. Онотон реклама контен биге бу Харстана Кереса берени кайдакканан тупсарарын өссө чугайдык диридин ңатамет билекпит көрөкпит сас чугахаты доготторунун биги кереңардар крахывай кере болокпутун багарабыт. Аха бигини китте бирге болом. Чер бит көрөчөлөр бит биги ага сефирге үлөлөйбүт. Үлөбүтүн салгы табыт кем кехите бери. Бүгүн ыгылжытта Карыстаана кини кодогуньук иделе агонна билигин жактар кере себеретин тупсарар аналлах үлели хамны ая тутахылжар сөөп жере билигин минти эн инстаграм сиригин көрөн бараммын холбура манник тем барди кихи ис тургар кирен саха сылжар керени тыгыннан беребинден наха чөдүк хурбуккун аны кихи холбура көрөн баран интерегиребит онна онно теңе буллагана тухтен хурулажар аутентичный кудогуннуктен эти ата туга ини баарын этере этине сакалы эттек кихи ураттыгар ологорон айылгаттан берилдибит ис тургун тахары ден болар. Онтон эн колобора бу кихи ис тургун кайтаккынаңын билегани. Бу тас көстүүттен эре болбакка колобора кинигитте хим бир бу клиент келле дедиңди, аны кепсетер ин болланды. Кени туунан ыйталагынын инде. Жанны кайдак өлөлө хаганы колобора. Бичи мен биле баарын эп битим көрдүк, эден ахар бутум көрдүк. Были талант, где напитим, где, он где меня метях пеншеп, он на о какие опыт на данный калер, целый был бесил улетим, теперь маньяга, он бесил улет, но хорошим бир опыт раравикин, он уже хадера, он чувствует дугун. Аллах уйлга вирахте анкорду болан халаганда. Ага, хадера аллах, так и все тендаганы
психолог курдук. Билгин бу бияқ режиссер бүтөттөн Кыргызстана үлөлөрүн көрдөрөнөрөр. Онно эти ан бастан келем бараннар Кыргызга төхөллөрө битти. Онно ол кенеттен жакайдак болбутун. Эгестечер бит көрөчүлөр бит. Көрөчөр бит көрөгөт. Эти перманент ден офсанан дробиган ин борту та хоқтай титунан специалист бүтөттөн тугайт. Эти краскалар булан специалист оңголдор. Кожаға кейден тоқты аллергенің бербәтін күрдік, гипоаллергенің ден болыр, қарасқалар. Енелеріме одноразовый, онына аты бейді тұттылыр енелер, онына келен еніне ұтабыт мұнық тұқ, іспейек обязательно противопоказанияларын. Тоқ аллергияларын, да? Тоқ аллергияларын. Самое главное, тұн аллергия болар бейіға, күтталлақ. Күтталлады. Анасизияға. Лидокаин, ультракаин ден. Он оттон билгенти үлелете хылжар салонун ден болар булади. Лицензиятын гене бар булади. Тубулин саңа аранамыт мед лицензиялак үлелене хагаланырыпт. Не перманент ден оттон биги дойдуптугар дагыны сагабыт сергер келен олох. Үрдүк тамга элбек специалист мен жарыктанан үлели хамны хылжар дебет да. Онтен беңсе бу инники туук буланнак кыны холвара. Инники үлемет үтінен қайысқа бұны мекен атекпін бағара бұн. Перманент, ете қас, ос, әрәден бол баққа, декоративный өт әрәден бол баққа, әлбәк түгітар ер кожаға. Қолобыра? Қолобыра. Ете травма деканеттен болуғын сөп, онкология деканеттен, баттықтыра, өтілер, өтіс бүтін кәнеттен, оны восстанавливайдан, ұрғыддан, құдышыны өтті бүтінен оғыран. Сөп, бияқы еті кепді детілер, ұлыққарай дараболарын өте өкінінен. Алло, дарабалару. Дараба, истебит. Бу мен Усалдан дипчири, тепнаши, Игорь Егорович. Ага, Игорь Егорович, дараба, истебит. Де мен эти татировканы хаттабача наха сөбілебеппе. Тоже такайды татировканан отта былы-былы кеттен рахнеден на бару туттан сыгги бұттыра. Кыджалларын саана истере-вестере били харбиян тұқтан барда сирейдер қарақтыра мұстыстан барда ана бұ татировкан наха үшуе көстіу болматаға. Били әдері дәктеріне білген үшуе байды көстелдер. Антон Сатуру аны 5-6 ғылынан, 10 ғылынан уже кейік. Утарукар бәдден нәрі болу ақтарыстық. Хөп, манна... Маға рекламы лабаққа... Аха, хөп. Білген бігі ете әні итігігар Қырстанын аға шөдік бұхарын әппеттеға дейбі татуировка онына перманентден олақатын болады. Олақатын. Татуировка бұлағаны ұрғы болар болады. Перманент бұлағана бір түтінені мүжіңға тұхалақ. Эти эпитим курдук шрамы да бөлі бүйт. Төбеға, например, дәж әрдженного бұланы білі батықтыры түхәр, или шрам болан қабыт, қалың тоқтыры да бөлі өкпетін сөп. Эти эстетическі өтітіненіме болар бұлады. Қырстар өтітінен бұл батық. Құрқы бұлыргы татуировка қолывыра қачыстыватынан дағыны біліңеттен олық атым бұлады. Аха, қач, онына бұл білінгі перманент, аха, олық ағаяқ сылға сылжар. Болар. Бігіне перманент. Татуировка ден атылғатын. Олғатын болады. Сөп, дәрі бігіға өсі үйті керердетілер. Дарабалары өте өкіннен? Алло, істі атты. Істі біт, аға, дараба. Дарабалары. Мені бөпірос тақпын. Мен хастақ кейбін. Өлі кейі қырындағыны баттағадан піт өәдді. Олықты сүйіс олығы балтыра херей-херей болымын қал. Олар өтті. Онна батта күннерін берәрінген онны ұшылға лақтық. Оровына мен марын тоққа интернет қағаларым мұн. Білген әте кейін қораттарға маңнық үйіннерер бол бұттар әліп баттасы. Қағы, қолыбыра. Атын бұ батта қыттан дұу, атын хергеттен ұлан барандар білі. Тоқтелері баттақ селі, көрінден та селі әден болар. Оны үйіннерін берәрлер. Ол бұлғаны... Әпірәстенің болар баттық туға. Оны бейі қадағаны бұға қайырігер соғы. Кәләлікке. Аха, кәләлік дар, ұмық керігер оңыраллар үші көйдік. Атап бейі бұланы ұслуға бұтынан, перманент ұслуғаннан бөлен оңырығын, қырас қалан. Өчіңіні баттағын қойу күрді көстір. Төбе ғамандық ұрғыдан береған баттық күрдік. Сөп, наға жүкті де. Өсі үйті керәді? Өте күннен дұрабыларың? Дұраба.
истебит. Мен этемете мен бу агхон хастагы мактын хуганды бу барат. Иге автону сеттонус хыллар бакка эдеретибит. Ол хагана би хагана ара элдак кырбай кыр гыттар балдар эте. Ноде тактана биге баттак бутуна мустричоско мустретебит. Дэвит тугутан астар таңнар бутуне барсын тодинеретебит. Колудуктак туфуяннан хыгеретебит. Иньягынан хака кыр гыттар ара кырбай болдалар эте. Билигин баллааны бу хака кыр гыттар тивиштере баттактарын хыгеллар. Отос. Асастылырыгар күтті халлар бүтеді дейген, әкәдерлерігар күтті мұқабары дейір бүрші өтті бақ. Асынатын бүрші өтті дейін хуақ. Оның болғаны отай интерегіне хуақтар. Қай оны бұл хорақы өте телевизиян, передашыны өтәшілер, отай үхірайдарын қарақтарының ғосты баққа келелер. Асынды орынтан тұра. Өмен интерегіне хуақ. Отын бұл үйіпаппын мен әті әрі күн ағын. Сөп, аха. Өтші бейлерің көрінметтер дейін әті әрі күн ағында? Хәбәрелерің мен ұңыстығы жақты ақтар болады. Бұлдыры кеміп күргіттер әйтәдер әкен. Құрылына қотанға қақ күндер масы күндер құрайын Сөп, аха. Өтші үйді әті біт, аха. Сөп, үйкіз тілпені лыққара. Дорогая, мен эти бабушка не набир бить, мы тихий тер вопрос мы бирбек хал бидем. Это стенеребит. Она это вот тихий тарынавен. Тюльпионы нинген передачи вы тергерете, да ханам бары нинген андрехан. Он на лекис вопросом. Во время норуто бару багадиан ханг вирха битер битого. Че энкел эйин пастан бару хал виндиан нор бута. Иня пруб на ялорам мы помен кашпар. Он был на хатер улган хулябен, а? Он кандерен бирен шапто. Сэп. Дэбуннина эти истэчэвэдэр яхэд жэвэдэгар мэн хочча хэпсэс бэппэн. Холовра бо билэгэн тэттэрэтэн анэгэ эти маран кэпсэдэн харбэпэ патта кэхэ эстэствэннай кэрэволуга кэхэнэрэр дэн бэдэ холовра. Талахатывэд. Талахатывэд. Холовра кэстюэттэнэн. Ахдер олох хәбләвәт. Атон ки әтәһә табылах. Атон бары кере тупсагай шөй көстүләк болдыннар дигән әттә булах олар әрәттән. Билек кәмәме олар яны һәр киһи бу кере сәбәрәгә мие бәдин сыгына да ме олар яны һәр булады. Биле мода дигән болар булады. Маннык кәмиттән кәмигәр бара ниһән олар яны хайдан һәр булады. Этикес итәчвит истәчвит итәта. Тох тенди. Көннерлөдү дженди. Ага. Бие кабылана удаляйдыр услуга бар. Эрге татуажы. Сыган голдубуду удаляйдан баран. Көрөн оңурук кысып. Ону эге холобора анал бу оборудованиянан, лазерынан. Растан барангат. Иккестен биле оңурун берип болот деп. Бу төхөр болору холобора маннык. Процедура. Ага, бирде удаляй дылдар, оны бир ай курдук кетехе бит, оны экисе егер уже урок кысып. Чөйдік бар бұл болдағана. Сөп, ага. Ары өр болар болаға дейт жоғына? Өр болуын сөп. Сөп, бия қоса иті бар да? Ага, сөп. Дереттон, перманентден ити бейгетті бітте қасыры бол баққа қолуыра кеге оғындағыны қытардан берен сөпкен болады. Онысы қанық өңілері еге оңырағы түй? Ареола дейін әтек мен әпті. Ити онкологияға әшей біттен боларды. Онкология ұрылақтар. Искен ұрылақтар деп болады. Искен ұрылақтар. Операция кәнеттен, әйте ареол ұрғыдан оңыран берек бүтін сөп. Ол ата тұғы? Ұратыта дейін тұғы? Сөп. Олық түріді ұрғы күрдік оңыран бері бүт. Ұрғыдан оңыра бүт. Әң бәң өті бұл құдығынық боларын білген бәлігі жаргар олған оролу ұлар әбіп болбатта. Көжіғе олған дәхәлтті. Құдышының үйеріқпін, қолбан онына бес ұл үлләбіт ұқпын стаж деп оларды. Опыт. Аға, опытпын, аға, қолбан. Әте, онын ол немабын ұғырабын. Аға. Қайсы қабын.
Сөп. Эти күрдігіттан беге ғылжыппыт бұ кем сайдыдынан көрін бен едағын сөп кәталанғын бұтта бұ жаңы қолывыра. Жоң айықа бейті келер болады. Бейті бағаран тұран көрін бұйын үлелерген үйретен күрді күшігей мастар әбеттенді сыналан қолывыра. Айықа бейлері келер тұралар болады. Бұтта. Әрдеттен ғұрттары қанады болуы. Әрдеттен бәрдің бұланнан, әйін күтті көссен, көпсетен. Де, қолыбыра, бұ бігеқа азиаттарға де қас наға тоқтек қалғалақ бұп бұрысы бұтта. Қолыбыра, атын омықтар көрдік біге ететтігер ұлыған қолыбыра қалғаны көрсек бүтін сөп. Де, бері біт түміктен әрі ұлық ағаяқ бейттен ұрдығыр әмінуді қалы. Онына түміккеттен бұ бен істәтчерге көп көлгістік бағаған аған терді. Кереңардарға, ән кереңардарға төлелер мастар бұланды. Ағайқы күнде олық қалып. Атын, кәлін, беға консультация... Сөбеға, сұрыттарыңыз. Аға, сұрыттарыңыз кәлін, консультация бұт босқо. Сөп. Күнде стәтчер біт, білген беге берек. Күндіз тәчір біт өсі түгіл үті өкіннен бігі кем кейті бері біт үккіз түхімеған сағалы біт. Бүгін бігі студия бітігар оғы іскіғын арыйы тұхынан кәпсетәрі олара біт. Оны бігі кәпсетәрі өлжіп біт опыттақ педагог Римма Георгиевна Матвеева. Үті өкіннен дұрға менде күкір, еккер мәнің сәргер күрдіктері. Кәпсеті бітін сағалы Ән бәйін ұхияң өләліген, оныттан өләләбідің бұ едағы ұлық раттаға жа? Бұйыл ұрығын ұлып күрдік ұтытылын долар. Үті бәрді. Бұ күрі ұға әйгетіген өләләбідім. Аға жөйді. Күрі ұға деген қолы бұра қасастарттан қасастарғар жері өләлігіне? Білігін бігі ұхияңбыдығығар Толырар иек бүтін. Оннаттан түріп біт көметі олысына адалағы олынна. Икен бірге боллақ бүтінна, икен бір ол тұстақ бүтінна, оғы бұтығыр көмеуі абы ола бұп боллаға де. Нүке. Отын білден тұрар қас бірде оғы таланнақ, бәйті жоғырдақ болар, бәйті тұн тұспалық личнест баға ханалақ боллаға де. Оннығыра. Қолу бұрғынан көпсәрі бейік. Тон оғы ісқыған әрейден оғын ол. Бүбін күннен бұғарылан қалар бол бата. Қас бірде оғы бәйті тоқ қара бағалақ, бәйті тоқ қара жоғырдақ, туыран алақ қалар бейік. Олыны күткенін күттікінің ай көпсеттен, оңен, бірге жарықтанан әрейер болақ бүтті. Бүгін... Әбейтін не олар мүмкеті жарқтынан кәлі ғырғаста, үстерінен асып бұттар. Күн кәлелерге үстерін толылықтар әді. Ой бүгін наға бердім олар бұттан. Маңдық провокация дейін білімді біт. О кәлін өбейті ісеттен олығы ең тұрын оң үрін күрдік маңдық малғал, күмағы, жәбілі жарқ бұттар түгі бұланына бұттың провокация дейін аттамы тілкетен Бұ қарындағы лабынды дейін барын ғырген қарыққым кәтерілер. Бұ қырасқыны тұттауынды дейін ұйтан барын бейді тұтталылар. Көңіл көрдейілер барыдығар. Бүгін оғылар бұтығар құмағыларын күрітталан барын мұт, аппликация бұтығар маңын тілгітілен кәсті біт, бәлергер лис бертілі біт, келейдер аттыларғар ба, остолға олар доқ бұтар кәрек олық. Түгі дөйті де бар батылы, ғырай бұтын қарық бұтында кәтәу әтілер, олы бәйлері де аян тұтан бардылар, үс әрі астақтар. Оны тұқ бары болы деңі дейін. Оны үкке өткөк көне мұнлықтан, құмағыттан дені сабыр бар. Бұғы бәйті қарғар ойылан көр олырыр, өңін таба туғанар. Үсі бар стадион, үсі бар трамплин. Арас бір та бар. Олыны Алекса ағытына түспе қатысқыты күтті бар. Ол қатысқыты үйкеті көрек. Олғынан ба Алексонына тапталлаға ғатын көрер. Жыл құрдық, нашу іс қоғынна оғы үлі бөгіті. Олырын әрі, оғыттың ұйталаға бұт, қай бұтты көй. Онтан оғы петтер қолы бір ағам, мен ағам дейін.
Он тут таханан были тухтар бити в толкалар были манник ортота дюлегас он манник тухати пищевой пленки релерин турбалерин баллер олон нуктар губкалар айлга вот тан тухрахтар хатерматериалар ага мутуктар тухтара хаверта баллар жон мунья вот пиги күн хас айлга такамети бият комия вот чек сирнян күн болар хебритахтар ого табакорюн ого тухлар болон огону хайыннарын хептэг материалдар бар табалдар биле туттулуп тарк табалдар деп битим курдо пишой булун када турбата болон ди араса наразавай хеттер огону биле мандык ого бейте көрүн олорун эй мандыкайым ты болар эбит эй мандыкайым бун кейин орор эбит бинден хептэг көрүн бейте оңорун фантазиялан тахар болгон ди итинне тон билен турар ого толкуй тур жогору хайдар болгон ди о хамбастан ого агын хурыйон огоно олонан миски ягыннине ого фантазиялар жогорнайнар якынада хамы халын тоннатар жербиге колок истечер бит айтыннан кутанарлар дедилер дарабаларын өтөкүнөн истек кара алло дараба бустан каллы балакта мария алло алло ага өтөкүнөн дараба истебит а мен чи токшуну айтагынмын ого, кей хастаттан, кине хаттан келбитен баран кепсие кайбы. Ого, кине кине айстаны апуштаттан даны бир бу баплак бетти. Ондан чи Израиль нарата эти вейде колор 5 сааттан уже Библияны бу Всевышне эти. Бу сана христианская, исламская таллах тати Всевышне баджан. Вот ки хинне таңрай буда диен. Ону кырдаттан өртендер, онна таңраттан толлог өртендер. Ондан бейха каан келдегай. Ага. Биге сахама котта бебит туспа көрүлөк да менталитет да жомо болла жону биге саха жону же огобдугар этинне кайда баарын этек битен хөвүдөн эйттен айтта. Отоманна ого интерьер кирген нак болар. Эпте ол түгөне уровун хөвүгөр тутукка тутанлыкка. Анманна улахан элбе курулу ньур катска көрөйүн. Ага. Итим катскын оголор көрөлөрүн аа билилер бийде билер аяты битти. Итинне ого кыр эрдегенеге катскаларын көрөн, кепсетен, таптан, кини хантан келбитин бу прогреп беттен. Жетинден хагалата ровн хептер. Ого эпидин курдук, ого интерьер киркемин. Табатаяны канада.
Тинде капсир Канада. Ото капсирге тух полади. Огону ого бе тахай далонарттан. Бегар бен капсиргер онан манан канар пакагын колавур ол билетерге дылы капысатан бул бука дебекке етиттен хиттен тақсыбыттын. Ото ного оннук инген тонгон туон истинген биле хатабат. Хепте кемигер сага хепте оқтык бұғар әпмен дәқытіне әп болуға. Оннуке. Дәрі онна, бігі білген аны келер кем педагогикатын кәпсетек қағып, әйгі бұ манна олғанның болғымта ұран үлелдіре біккен. Жабу, келер кем педагогикада дейін ол аты тұғы? Келер кем педагогикада дейін бұ олар бұттын инник олық қабілімне болар. Аспыттағаннан олар баппыт. Бүгінгі күннәнере мұңғырданан қал баппыт. Олар бұт қайдақ туық үйеғі олар оқтарын, кенілерге қанық туық иделер бар бол оқтарын, олын ноқ қолыбыр кені жону әргені күтті алты әргір, туық қанық қатабылар кене қанады бол оқтарын, жол туынан тұқ күйді антырымы бейі оғыдың күтті, алты ғақтақ бұт, оғыдың ет еқтақ бұт. Дебілеген қолыбыр кәлеға дейм, қаманданы өлілер кәлектірі, білгені бейі бар көрі бұт, олақын корпорациялар әрі қалар түгіндер дейін кәлері тұрар. Олақын корпорацияларға қолыбыр олыр бұт өлілер болықтырына, олақын тірілтілерге дейік қабытта, өлілер түгіндерге кейін ағал бәк болуға. Қаманданнан өлілер. Олынны кені бейті әтен дұнан, олақын проектор болыр болықтырына, кені онны бейті ұраты тоққойын келлерін кені барын, кені бейтін ханатын әтен бұджала бұбырайып олық ұраты тыннанан қайысқалынан олық білетер ғыдылы істуатын келлерін тұрар бейті өтен қалбаққа кені бұ қаманды егер бар болықтақ бұбырайығы егер. Қолы бұрын нүкей тектақ тұнды етер бітер бейі олықтын аңырда өрі тектақ біт. Кені тұғы бағарарын, кені тұғы тоқ күйдұрын, олың тұғайын бірдің хебәстен кепсер болықтақ. Аны тұлайттығына тұласа ғаламы болуқтақ. Аны тоғыры олық білімінің өйдіғы, чақчы жүгінің, тоғылақ болар, әтіні келерер болған. Ол оны тұла чөчілілін, жоңы әрге ғатиер күрдік, оның манан манның әріп бәкке, бұғылып бәкке, оның кеңе қолы бұр әрді бәкке чөпчу, ағаяқтылын чол кәйді кәтер болуқтақ. Бейті қықтағын, әме білімі болуқтақ. Бейті ұрытты күйдақ қай болуқтақ. Жөтшіғына чақчы бейгі ғовды неке білімне біт. Олған проекторын бір бар болуқтары. Еті көрі ғойд, осколаға барды проектор бардылар де. Оғы бейті информацияны болуқтақ де. Ол информацияны боларғыр қайығы? Кені көрді ұқтақ, ол көрді үйгер кені түгі, тұқы дұқтақ, ол тұқы дұғыр кені өйілі ұқтақ. Бұл бұлтта детсаттын ағаланлар ойанды. Беге білген қылғас рекламаға тұқты бұт, ол көнді көпсәте бітін салғық бұт, нағын тіргенеді көпсіте олар бұтті ханы бұн, оның күтті ғарын күнді стәчер бі. Күндіз тәчер біт көрәчер біт, бері біт салғанан барар, хеге кем кейтем беріні істі көрі олар ағуд. Бүгін бігеқі оғы іскіғын арыйы тұхынан опыттақ педагог Римма Георгиевна кәлін істәчер бітігір, көрәчер бітігір сәргей оларыр. Жәрі бұ, бері біт бастақы чағығыр, мен бәмәй дөппінің ұттын хеге те ұхияңыз олады. Ан маңнай оғы іскіғын арыйыға, онтан оғыны тол күйдәті өретіге, ол кәнне кені санатын сөпкі сағылан чөпчу әтергер өретері бітті. Бұ оғы күджік санатын әті өретейті дейін әме бір тұспалық бейті дерін ісқоғаннақ үлі бұғылақты. Әне қолы бұра оғыны қайтығы өретек қойып, ехей қайда өретегі. Онтан тіне басатан тұран кепсетті, онна бұ Ол бұр жарықтар бұппалар дей. Ол жарықтарға кене бейте тұғыңыр бұтын, тұғы бағыр ғана бұтын, оны сөтуғы дейлер келбеттерін жекенеттен кепсеттір әйім болар. Олыны оғы арасың ұқтырың ұрар. Оңырын баран саңата оғы ұрамбан баран ұлық баран қалбат. Жоны олырын әрі бет. Бұ қолы бұр тұғақты бұтуға болар ейден. Бұ супертурбинатынан кені тұғығыны айден. Супертурбиналақ, білі, лоткалар ең балар бейіға. Оо,
олон нолорун эрэлэр оларжа аян тутан бараллар, онна ол айбыттарын, туппыттарын, чопчу олок сагылаттарын кепсете бит оларга. Бастану та биди килит оларнын быт орда эппеттилер эта, билигин болланы жолок кепсерилер, очарттарын кетэхэннер олар-олар, оннат нолор истеллер. Оларгар хардаргар кинеллер болган. Онтан истен олорун эрэлэр кинелерге эми оны кепсиан инсталлар эми атын идеялар кирен бараллар. Биле креативный тугарманды идеялар кирен бардылар даганы бээлерин оңоктурун эми тупсыры топкуйданнар онна сыйрытсындар эми кепсиан кирен бараллар. О, тиндилетен хал бэгэн. Жара бихэхэ иты кирер дилер истэчбэдэн колбубут дараба тёкінне. Алло, дараба руан. Дараба. Иты кюнінен, итаке. Иты кюнінен. Вонна эфиргэд аккабыт итаке Рима Георгиевна. Могу солдан там сандаман якна киде. Я идти улета, когда оклад урлар, бо я сесаттан, осколаттан. Вонна улаган идти улета туракпитте, туракпит агатуттан ген эпиакн багарабы. Я мина мия биеса улла уанча сеннердахпин. Жалбара улла алта аллага гарном нахтахтана. Сотто ясы, кустук ясы жасадыгар. Себе десе Гоголь Екатерина Николаевна, онна себе баспытатавла Белилюска, Анна Панасевна, Алексея Калаге Иникентеевна, Кораннар. Бегега мандыры студиятын тарьерым боллар. Бегега мэлэвё аппэткенна. Дёртан ауан алталтан бу якын аптэджи опуттара дженны тарьбэтэ. Мама мақтанавын бо кустук ясы жасадыгар. Онна нэгэ көрюгэ Римма Георгиевна, Олақшы тәқтік әтіған. Оға іс тұрғын арийы сүрдәқ әдбақ кестеләңден дәқ. Оңна олаған орғылы ұрлар түрәт бүттәр. Ие аға. Осы ойында аға. Еге ағаны кәтірі үләғатын сүрдәтарым болдар. Оңна жәбіліңі ұяға түліпен бағайды. Тюльпенне оладу сюрдах, лучше тюльпенне оладу. Я все хайгырлара, я оба бы кититет, бейна еще иду воины билер дидлер. Они юз бапруан боллана таңасап өттуге. Эн хайдрақта таңаннар. Сен бе кепчарас, истері көрер кепчарас курканан, кросоканан бо бейен крадыска. Деннікке ипечі орғыла үрденнада. Дұрубая бар боллана. Бігіге үшіге насияйын оңырабы, тоа дегіне, мақтал. Мақтал, жа бігіге ровына білген ете Римма Георгиевналығын төріп бүтік ұтта үлі тұғынан кәпсет әр олар бұп бұд. Истәтші біт ұйтығыдығар ровына өпті бәстеді жәрі. Әхеге бұ төріп бүтік ұтта қайда қолелегеді, онын әтем сандаман әппетін көрдік ағаны ұтта чолан үлені көрдік қадерді. Ән тоқтеғынығын енді? Ойтон терпитер кетелелем бага боллага ди олон небеат муньяктан олор нере ди бобакка хасырды көрсөгүн кие көрсөгүн ого бүгүн кимнин оньобуттун тунун асынан жарыктан мытын тоок баарын бардын жасаасаанын кепсен береган монотон же биле үлетте тоок бар барда хуруктанан бичиктенен быстапкаланан кетеген турар боллага ди оттон ыл агалара келеллер кепсетеллер билигине дер ыллар На интересный актер олар гор куруги талай чаллар. Ага, нон беге агалар бут олар на интерес биллере. Ага, ну ети та нагата та тутлуга хох, олар кел бит тере бит кутта кепсете бит. Ага, оторку кемнерге оторгарсен, билиги нон тан онлайн мехи бәсе мехи бар болла. Ага, тан ондук. Онлайн ден холбра Instagram страница атагар бу тере бит кутта уленинг таатче. Ага, онно Қолығыр деді, оғылар бүгін күн әк түгі жарттан хайджаларын, ербіттерін көп біттерін, түгі ғаңар біттерін, тұқ барын бартын тағары тұрабын. Халай ашы бұд, Марина Александровна қолығыр постарын тағартыр, олынны шөй бай, постар балар, оны керен ағын. Ол тағынан ұттан, білімдіне еті бәліғі оғыларын күттаңын, еті ұспатинне күрдік үлелер бәғі табара тұралары, арас бар табар, проекттар. Білен тұрар ұттан, Терапевту ИТ-ден эми олок туспа, бу улахан дирин деп көрдүк эми үле болмагы. Бу келер кемпедагогика тыгар, мен олок улахан солтоура бым, бу терапевтер кеттелелен. Болар колобур бу терапевт бете, мандык интерене олок ток, тунанар жарыктанар, бүгүнкү күндөн эле түмүктөн мэт. Бу дегени атаана бапруганы болбоко.
олох дитни хиттен таксана атын хегенин тир гир боллана ого көрүтө мекен болар. Ого улахан кене түктер. Онан бийтеннен кең токуйдак бут интерес бител бер. Расел бер жордар бут атабуллар бут ток бара бартмана жега ого көрүргер бар боллана ого айтар. Ого көрүвернерин бир. Сөп жарасы бир итинылык кара дороба төкүннен Дороблору, утюкнинен, учебае, бирини кролоробот, бусеминен, сиен, дюцастах, бо китиктану бузи, камин, эбебл ламди, он бо микрабае, сиен, нетерпин, он наха, сергий хитим. И ты нахайдах, кихи оглорун бирин себе, кролором бусастах, он тон дюцастах, пар, бистах, пар, титинник. Сөпонтон Римма Георгиевна бу чөмчүк саастен огохатыгар үлелер холбурахиге интернет сетимиттен маны буланылыккадын хөп боллага ди төлпөнүн инстаграмга да кирен хурдаккатна билсеңет бэгат хурдтарыккатын сөп жара эти төрөппөтү кытта үлени беги иттибыт онтон билгин беги саамай улахан кагылга биткен отон быттага ди бу бар Хөп дәй мәнне опыттақ педагог боларың бұғытынан тұқты ханығыны. Ота, түліппені кім бер біте, күліппені түріппі бер біте. Ойаңы бияға келен бір таң түліппені көрдер оғылы қоқ, қолы бұт оғылы түліппеніне нейін жарықтанар. Мәнне егені дәрейді. Оғы бағарар, онына интерхерге жарықтара бар болық тақтар. Лиха, килея, күптыя, қолы бұр ұлықан оғылар көте. Манна кини ыларыргер бар болуктактар. Кинин тирерге журналлар бар болуктактар. Жону бу токрыяны келеден токтаны кин хото хоқпаралдар, пластилиндер болун, тестлер болун. Барда бар болгана. Эгетин төрөп биттери бип болгана. Оол тилпеңдер надип бат. Хепте. Аны манна тилпеңге эти колор арычлык ана остага оларга барыкка ди. Этинне оголору ого Өйін оларды қойып, қайдақ, қолы бұр, түй қолы бұр, бей қолы бұр тұқтарын оралылар, супер турбиналағы лодкалар еңін оралылар. Хепті, динозаврдерін дегілер, роботтарын дегілер, ол тематын, ол YouTube бұтығарда болын, түлпен бұтығарда кейрен болын, интернеті бәйінінде болын, ол оны көрде қойып, хепті, қайдақ оңы оларын, Динозаврдар бұттыға ғырларын, қанны ғыджаларын, қайдағың нәқтарын, кендер қайдағыр ойды қойбен, етеніккінен өйдерін атын өттігер, хайды өттігер ұйтан керен бардақ бұдына, олы қатын түкілдір керен болан қалар. Аңардасты біліманның ол көкілаларын енері көрі олар бұд. Уже хайды ғолы өріктенен, олар динозаврдарын тұғынан Эби билем багарар, эсигер кирен, билитекенген кирен барар. Ол өтінде кеғдан кирен барын, онын отчағын оғой дүйір, бұтіліп бөйіне атынлықты ғаны қойып әбіттен. Аңырдасты ол кукулаларынды, ол өте ұлхан жоннор, оңянор, ол распаковкаларынды өнері бол бақырары, билеттігір баран кирен барар. Итін не ғыдар, хамай хүрін кистеліңе. Хөп, онтан жы бұ, мәне маннық бұ көрілілер бітті, итетті бітті. Иті тоққа терден хөбі, қолы бара. Оғы төбетігір, өйгер, ханатығар қайда жайын хөбі. Оти олық болғымта тоққа терден хөбі, болғымта тоқ болады, тоқта тоқ болады. Барда бүлі үріті көте көлін, үріт-үріттін көрін, тоққа дағыны болғымта тұны Болан қалар болуға ди. Ардан ер болуға ди. Оланы көтердер дегенде, оғыны, ағыларды олақ тілпен көрдірмек қанада, біремелі тек қанада, әбәт біремелі қанада. Жәрі бұл қайты кердедетілер, бұл бұл қайты болар, дұра боларың өте күннен. Дұра боларың өте күннен, бұл мұл аттан басы елісті сөптен бері бен. Сөп, істебет. Бұны ашу берені бері бір оғытшы бұл Билен көрем бағара сағын көткір бақо, оға сүтті әшуі бағай, біліне әтті берер, наға шуі бұла, че бұрыт болуаны бігер ажи бүтігер, үрігідім ұлар дейін, ақта қол бұй ашан, оны музыкалын алты ұққа дейін сүтті әшуі бағай берейлер бағылар әділі. Бұ берейлер бігі ола бүтігер наға көмелі ақ, наға туғалаға әділі, оғылар наға интерегілгелер әділер, ол бұ Соғырдарын, таландарын, қатысытты, бәлігізбетін біреметі ары ергін ұлыс туғалағыды. Оғыс айдан елдерін бігі бәлеті көрір әтіпет. Нүргіяны бұл тұйы бағызды. Бұл берені білігін
көтөкөтөн сепке окуучунун бир индике кескелбит. Ого берилеринде. Сеп мактана бут аха истечи битигер. Сеп. Оно вакти хани бити огонду он. Аха, араже берилери сөргөтөк Канада денеттиңди. Аха, сеп. Этини бихетто чоттук бут онна огого аналлах берилери хаяндаганы бегирдакса бут окуйдуга хеп. Жараттан ой эфир бит битере бирер минута калбыта биттесе ити берер алар бутуме. Аха. Жатан келер эфир дерге биге мие бу Рима Георгиевна эгин ыңрамыт кепсетек бит. Марын эфириннине эппитим алох биреме бит химбиртии хоғону билевин дебитимди. Онна өссе дағаны элбахатеди буланнабыт кепсети бит. Истачер бит, көрәчер бит, мақтанабыт биге иты бутыгар биге эфир битыгар көхтөхті кытты бұкытыгар. Оннатон оғону итиге букавары төріп биттер ылсаңыт бу болғымты ураңыт бүгінгі биге кепсет Тибетин бәғат толқыдан ырыңалан көрінгі тіме оғытын итергетігір тұттың деммет бағын аптын тердебет. Рима Георгиевнаға мақтал. Ита әтчөл әтеден ұнтон сүрдәғын тірейіне оны әндеріңетен наға жөдегі оғылырғы түлі әлейін жарап өткен. Кәлір эфирге көрсеуқ қадері, жоллақ болың, дарабай болың.